Aklımı yedim, yenildin, unut galibiyeti. Kötüye kullanır kahpe niyeti. Bir kadın hakkımı yedi, unutmam, gözüm üzerinde. Hiç nasıl çekilmiyor ki güzelinde. Geri dönüş yok ki senin de. Amına koyayım bu düzeninde. Çöp gibisin, kimin ne attığı belli değil ama herkesin artığı sende birikiyor. Kalbime girişin sende, bileti yok, sen ne diretiyorsun? Bu mu nas evresi? Hayatının özeti, kanlı nevresim. Rengim kara, sen tozlu pembesin. Şu kaşara hayat bir rahat vermesin. 4 senedir içime sustum ama kimse kış diyemez ustur ama 7 sene bu kini kustum ama güneşe gerek yok, puslu hava. Seni germeyen beni de germiyordur. Yok canım, artık vermiyordur. Buna sen ölüm, ben zevk diyorum. Ölüyorsun ve ben bekliyorum. Acıma neden olansın, ayağın tam dibe daha boka bulansın. Senelerime bir nevi dert olansın. Bu da bir orospuya ders komple alsın. Ateşi yakıp ilk kendi yanansın. Gülüşlerin bile hep yalansı. Her şeyi yapıp ilk sen bozarsın. Bir kaşara lüks ezik ambiyansın. Bir de biliyorum nerelere kaçtığını. Kim koyuyor cebine harçlığını? Beni bağlamıyor kime ne açtığın. Kahpelik gidermez açlığını. Herkes sahte, senin kadar aynı. Sen ben güneş ve kar kadar ayrı. Ben sen deniz ve çöl kadar ayrı. Herkes kahpe, senin kadar aynı. Bana dönmeye var gibi meylin. Yol al, Kürtçü dükkanı da değilim. Benden uzaklaş varsa bir beynin. Şehrin çöplüğüne atılı değerin. Ben sana birkaç boy üstüm. Hangi eve asılı üstün? Tiksiniyorum, dürüstüm. Bedenime zarar virüstün. Garibim hala sanıyor teslimim. Bana yazamazsın kafana esti mi? Seviyormuş, bu nasıl espri? Peki bu sesini kesti mi? Ben indim, kim binerse binsin. Sesi kulak keser sorsan dilsiz. Cıvık ve kalbe yapışan bir kirsin. Her tenin uğradığı ezik ilsin. Seni dert etmem, şimdi buralar adetten. Yolumdan çekil, yoksa an meselesi canım hayatınızı. An meselesi canım hayatınızı. An meselesi canım hayatınızı.